Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, Timor-Leste fó onra ba Portugal ne'ebé selebra loron Revolusaun dos Cravos ba dala 50. Ba jornalista sira kinta-feira semana ne'e, loron 25 fulan Abríl tinan 2024, iha edifísiu Autoridade Protesaun Sivíl Caicoli, Dili. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino informa, ohin Timor-Leste selebra loron Revolusaun dos Cravos ba dala 50 ne'ebé akontese iha Portugal, hodi loke dalan ba nasaun lubun ida iha Áfrika ne'ebé hetan kolonizasaun husi portugeza sira, bele hetan independénsia iha tempu ne'ebá. Maske momentu ne'e fó liberdade ba Timor-Leste, maibé tenke hetan fali okupasaun husi Indonézia durante tinan 24, mak hetan independénsia, tanba ne'e mak loron marka istória iha povu Timor-Leste nian. Marka istória iha istória nasaun sira CPLP i nasaun portugés rasik. Tanba revolusaun ida ne'ebé maka jerasaun foun sira iha militár maka halo determinasaun para atu akaba, atu remata okupasaun ne'ebé maka iha nasaun sira-ne'e. Entaun, ita apresia, ita mós fó onra i glória ba lubuk ida, militares lubuk ida ne'ebé maka lidera i sai autór ba revolusaun ne'e, ohin sira balu sei moris, testemuña, maibé balu la iha tiha ona. Entaun, ita-nia onra i glória ba sira, i mós ba ita-nia hakuak boot ba sira-nia família, i liuliu ba Estadu, Governu Portugal, ne'ebé maka halo determinasaun ida ne'ebé signifikante ba ita-nia istória. Reportajen Sabina Sansa, Epifani Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.